Apasa. Ewe bathroom. I'm drinking coffee. Ifa usun Portland, good? Cold. Cold. It's summer. Yeah, but it's also still cold. What else? That it kind of looks like at Hawaii. Yeah. Yeah. My opinion, though. Okay. Are you ready to go Washington? It's a long drive. It's 08210. Me rei Hawaii chok epwe wor homeless nge mi pwan wor ia. Iei aua karap ngeni ai poro ia. Hey. Ewe sokkun ika a men ekepit. We're at Portland. Nopwuk, listen. Ua pwasapwasano sefan ren setamen keneni. Lay back, Jenner. Ewa pwan ia karap. Meni chok pwan och pwe me kan wor nenien asoso nepekin kea. No, nepekin e freeway. So, ai we wasoro me. Like a river. Amazon River. Mom. Guess which lake or, like, river is the biggest one? I mean, the Red River. What is the biggest river in the world? Yeah, use sinei. You give up? The Amazon River. The Amazon River. Alright. In 2 miles, take exit 36 on the right onto South Charleston Boulevard toward. Where is Auntie Vivian now? I'm vlogging. Mommy. And beautiful. This is, it's a daddy. Kese chok. Have you seen blueberries or blackberries? 'Cause the grapes grow over here, but we cut it when we mold it on the lawn and stuff. Yeah, 'cause there might be still some right there. Ngeni punuom na. Iei oupwe fokkun sopweno ami tumunu ngeni neniei. Iei ami ei pwapwa, ami kinamwe non ami tumunu ngeni neniei. Sopweno ami Pwanamochiami, ach ei chon enomwo ia. Ei chon enomwo ia, pwan ach. Iei me kuna, weires woko, epwe chieto, pwan kuna mochiami, au, tou, tou, tou. Aua io me, ikina pwan kesa pwan, epwe pwan, aua me, pwan, epwe. Ua ma peiena, ano, ua era niwokus. Non ewe era niwokus pwapwa. Ua pwata usun met nonnomun fengen kewe famon aramas. Iwe, ngang, pwii we, monge kewe ruemon. Seni am kutun watteta, esap fan eu epwe wor am oupwe osukosuk fengen ika kuk fengen. Uputiw ewe, aua pwan achocho ne mirit epwe wor kinamwe netipeu. Ina punuwai winiwin ngeni epwe iei soponon ei ran ikenai, Kot a mut ngeniei me manau pochokun. Manau ngeni ei ran ikenai, ua fokkun tingor seni netipei ika eu ran Kot a kokkoriei, iei oupwe fokkun sopweno non tipeu me tong nefinen meinisin. Nei, noun nei kewe, monge kewe, noumi, oupwe miriti ngeni tong fansoun meinisin. Ina pun ngang upwe pwarata usun upwe tingor ngeni noum pwii, ami noum mongei, pwe nei kewe, seni sinako, oupwe, sipwe pwan, sipwe pwan cheno non ach, ese pekani, pwe ich ese tenei. Tipeu me tong, oupwe siani. Ua fokkun pwapwa non ei tosina, ua riaffou, ese kuna Rutino, ese kuna Martinus, nge meni ei ran upwe sopwono, nge iei onan, iei ei ran, uchunon ei, kuna tosina. Sipwe kinisou ngeni Kot non mettoch meinisin. Ina ua chok winiwin. Kinisou ngeni Kot non ei ran ikenai, a mutemi upwe kuna tosina. Konon ien, ina uno sopwono, ese kuna Rutino, ese kuna Martinus. Ore winiti noumi kana, iwe epwe pwan toch na angang. Sap wor pate non fengen. Sipwe sopweno ach asamonu Kot non netipach, pun ina i mettoch meinisin a emwenikich. Mommy, sipwe achocho ne iotek, Mommy, mettoch meinisin a anisikich non ach ei famini, pwe epwe wor kinamwe tori feinfeino. Kinisou chapur, kinisou ngeni Rosina, kinisou chapur non katon eno ren ikenai, a fokkun kunok. Non ei pwapwa, a pwan kan ier, pwan ina kemi seni Wenuku, ewe fansoun ua sopwono, ina, kinisou chapur, no, kapong, kinisou chapur, ina ua tingor, soposopon non ami, ei mettoch, kinisou chapur. Look what we found. Okay, I'll record it. These are the ones that are good. That are not good. Fokkun. Should I put it? Bye bye. Bye. Bye bye. Orenom. Orenom. Nice car. Okay. Kinisou. Bye. Orenom. And I'm eating. Ariker. Wasapw ina oupwe fetan niwin pa. Iei, ua kan niwin. In 2 miles, take a slight left turn onto West State Highway 16 East toward Port Orchard. Ei, ina me nei bus ewe. Tori anani a kuno Cape. O, kuno Cape. Rue sop. Iei ua niwin nge a kuno. Six. And we also had to drive for hours to go to Washington. Yeah. Okay. This is the ending of our Washington, visiting our family in Washington vlog. We hope you guys enjoyed the long road trips and the people that we met today. Ap kapong. Ouse pwan pwan chufengen. Fansoun, inet ouse pwan chufengen? Ikenai. Ikenai nesor, sorota. Okay, bye guys.